Malipot na din. Grabe na lipot. Alright. While shepherds watch Their flocks by night, they see a bright new shining star. they Hear a choir sing a song the music seems to come from afar. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yo! Arabotan mga oh! Amamas ko po! Merry Christmas po! Ano, igwa? Igwa na? Igwa na? Wala pa man gayod. Pagka makusugon ang lawas mo, ganang agad kang sarawayon ka. Kaya kaso... Pagtrabaho! Pagtrabaho ka, sige ang pamasko mo na huwag na binatrabaho ta. Pagkagagapi, palibog mo naman ang payo ko. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, BP. I'm not feeling well. Ano ka ba kasi, pumahingalo ka? Nagagang matagason ining sa may kuan ko. Kaya nga, sabi ko ba kasi mo, dapat nasa arong ka sana. Ining sa may hita. Pag arong ka yan, malakaw-lakaw ka. Di paano yan? Halataon. So, sa may hita ko, nagaga. Kaya nga mahalata yan. Arog man kayo, arog man sa'yo mo kay tao. Magsala, pag naman naman kay Congressman Didi Cabredo ma-interview, kangarak ka kang kakay daw. Lutawan nga ano yung bunong. Tapos masabi si Congressman, anong yan ma-intera ka sa Taranuman? Ma-intera ka nga sa Taranuman, Salbay. Tagaring yala ang bunong mo. Mangalot ka gayon. Garing nga mangalot ka nga yung kamuti ha. Yan, diba lumabos na. Baka tatadokin ha. Taraman mo si Jay, tabaka yan makatabang sa iya. Yeah. Jay, ako niya. Baka yan makatabang sa iya. Kung dito mo sa gayon si Jay. Kung ba ko, pasok, sabi na wala akong permiso duman sa kwan mo. Oo, karon na na. Karon na. So, kurang naman pati. Karon na na. Karon mo. Oo. Kung pagkanigo. May dad naman. Oo. Ewan man ka. Orat naman. Maluya na. Maluya naman. Pwede na ito. Maka, pwede pa itong tukion. Usus ko. Kung sa balingo iman na Dracula panunod. Sige, go. Sa mga dagdag niya itong barita, BP, digdi sa Bicol, Albay ang nanginginutan sa Marahay na performance turnout sa tulong aldaw na mga pagbabakuna. Iniyan sinabi ni Gobernador Alfrancis Bichara Casubangui matapos na matsimpuhan niya to sa ginibong makulor na simultaneous na pagpapailaw daan mga Christmas tree sa mga barangay asin sa Anmayor na sentro kan okasyon digdi sa Noida Park may titulong ang pagbungkaras kan turismo asin ekonomiya o niya na nagdidit na ang kaso kan COVID sa satuyang palibot and ikinaugma kan gobernador na naisihan niya kaso hapon saro-saro isa na sa Albay nag-positive. Presente kaso Banggi maski mauranon sinda DOT Regional Director Herbie Aguas mga local officials kan kamalig pinanginutan natural Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, natural tourism officer kan kamalig Jed Villanueva na yung nag-conceptualize kan aktibidad na ini manood sa turismo. Magin si Congressman Joey Salceda naka-zoom ini kaso hapon, naka-online,
And nahiling ini dyan sa Legazpi so aktibidad ka so banggi. Matinding purutukan ka so banggi, maski mauranon. Oho. Mga magayonon, mga makuluro na mga paputok, sinyal na Christmas na tabi, bibi. And si Congressman Joey Salceda, konbinsido sa bangon turismong programang ini na pinagpunan digdi sa Kamalig, ngunya na Disyembre, gari may relaunching kay ni Girara, Disyembre 8, sa Segundo Distrito, Canalbay. An mapartisipar na sa kada munisipyo. Oh. Imbitado ka subanggi sa mga mayors kan second district para mag-obserbar. Kaso mauranon tabi BP kaya day nag-arabot. Pagkatapos kan aktibidad, na one-on-one interview niya to si Gobernador Al Francis Bichara and naugma siya dahilan sa marayan response kan mga tao dakol ang nagpabarakuna bako harayo na makamtanta and herd immunity digdi sa Albay. Pero ang ang porsyento so mga sa duwa bagang klase duwang classification niya, duwang klase. Primero so full vaccinated. Ang saro so naka first dose na. Dito naman masyado na kwanta naguran nga ni maringanit na pauran kita kan gobernador tamalunad na sa iyang survey. Pero pinaunran man girare kita in dit na may noto na makahapot ta BBP. Okay. Saro na patunay kay ni so medyo okay na kita digdi sa Albay sa mga tourist destination. Palang kita kasapon, saro lang ang kaso ta sa COVID. Pero pirang aldaw nang hababang kaso ta sa Albay eh. Dangan sa mga tourist destinations niya to, pigbuburok sa nga tabi BB. Ayun ta. And saro pa, pag-iisipan na nara Gobernador Bichara na pati sa mga border control checkpoint, harali una. Ang importante, sa man actually Jim, sa pag nagpa-Manila ka, dahil naman kan mga true checkpoint na basta may vaccine ka. kahit maski kahit po baga na alert level kung walang kawang kaso, dahil man sila talaga naghahagad kan mga checkpoint, kan mga kunayan, border control. Para man sa NCR kan. Sa bagay, ito so naging kausa. Kung natatalangkaw ng kaso sa NCR, I mean, yan ang sabi kan iba. Dahil man kigari scientific na napatunayan na ito ang kausa. Pero, ako ang bagaloy, laway naman nagbababa sa kaso. Pero doon nga sa border control, may mga nakauron ako. Baka naman maigpiton. May mga nakauron akong nagruluwa sa aling ibang lugar. Pag abot dyan, may bakunado na nga ka. Yun ang abot kang pulis. Yun ang nga po. Yun, halawag ka na. Mga man sa nali o na yan, tapi nag-uhururo na nadaan na gobernador. Ang pigagad sa nakan gobernador, makikooperar ay basta makakumpiyansa o tubig kiraray sa mga health safety protocols. Ang sarupang good news ta BBP, kagulpi pa kan mga bakuna kanalbay. Kaya sa tulungal daw na vaccination, may extension pang 1 week. Kaya sa mga dahil pa na bakunahan, pwede pa silang kumabol 1 week pa. Natadata ko sa bakuna taligdi. Sa kada probinsya baga may nakaalukar na target na babakunahan. So kung di mo yan abuton sa loob katulungal daw, dayon naman sa mo kukaon sa bakuna. Ubuson mo na ito. Ubuson mo ito. Na pwede tanang mapakinabangan nigdi. Yan ang good news naman. Magagamit na kan iba pa. Tabata ko niyan baga, pribado o public sector sa nagtrabaho sa gobyerno, mandatory ang bakuna. Kung dahil ka mabayad sa RT-PCR sa diri mo. Mandatory na. Para sulsugunan urong mo. Yes. Kaya ikaw pa mga bakuna kita digay. Dahil man pwedeng durodoble pala. Kaswapon, wala to kuta na sa pinabakunahan ko. Dahil man palang pwede. Pwede. Mahalat ka kang oras mo. Ano si Gobernador, Bichara? Sa Bicol Region, nanginginutan kita. Pero sige pa man yan, tayo extend na baga sa bakunahan. Ito nagamit mo sa mga border na control. Pwede ka nang nakaliw. Ay, Bicol Lion, na pwede may nangaliw na. Naman puro naman ang bakunahan. Napapa ng ano ta. So, aling Manila, kadagdan na bakunahan naman. Tapos 3 days po na bakunahan. Di ba pa kita mga bakuna po? Ikaw pa, pinextend din na sa bakunahan. Hindi mong 1 week na, imbes na 3 days. Salamat talaga. Imbes tulungal daw. Parang 1 week pa. Iyo. Kaya sa mga day pa,
Chip na sinda. Yes. Okay. Mhm. Oh. Okay. Yan ta, BBP. Mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita di si JP News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas mga tugang. Ayan po base duman mga tugang. Magpabarakuna na kita. Tayo ang sabi kan gobyerno. Pero so iba, nauyam talaga. May mandatory vaccination para sa public and private sector. Pag sinabing public sector, sa mga nagtatrabaho dyan sa gobyerno. Sa private sector, kaming mga nasa privado. Mandatory ang bakuna. Oh. Kung dahil ka, mga tabo kang magpabakuna, dahil ka ang requirement sa imo kan gobyerno, dapat naka-RT-PCR ka 2 weeks, once every 2 weeks, 2 weeks, tama? Sarong RT-PCR or antigen kada 2 semana. Kung dahil ka magpabakuna, ngunyan, kung halimbawa man talagang di ka makalaog. Ito i-charge sa imo. Babasa ko na sa guidelines nabasa ko naman, i-charge tabi sa sick leave mo. Pag naubos sa sick leave mo, i-charge naman sa vacation leave mo. Pag naubos na itong duwang ito, na di ka nagpabakuna, di ka na papalaogon. May prerogative na an employer, tabi na di ka palaogon. So pag di ka pinalaogon, an patakaran na, no work, no pay. Bako na may problema na kita dyan. Alarmario nasa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Morning, pare, malipot-lipot na ang panahon. Kung may pailaw dyan sa Kamalig, may pa-brown out naman digdi sa southern area, kan Legazpi. Kabalik na lang pala sa nangyari. Brownout Festival dyan sa Brownout Festival sa sa South. Okay. Yan sa Kamalig pa ilaw. Hindi pa brownout. Maswerte ka mo dyan sa Kamalig. May pa ilaw. Okay. Di sa Southern, may pa brown out. Kasubanggi pa ini sa ibang yan panahon baga. Nagtataga doon ang Paros, Mauran. Kaya siyempre apektado naman sa mga sanga. Aloy ng problema ini kan APEC na pag maparos-paros, madali yung mag-brownout na nakaka-apektar daw sa mga sanga na sa indang mga linya. Diba makangalas, sige ang brownout, sige man ang langkaw kan bill. Yan. Kaya mo maintindihan, mas anong tipid mo, sige doon ang langkaw. Barkada ko nga amigo ko mas. Dati, mga 2,000, 3,000 sa pigbabayadan niya. O yan, nagtipid, tinanggal sa ref sa panta, nagtipid nga ang sunod niyang bill, 14,000. Kakan malibong. Kaya yan ang sitwasyon tabi. Grabe man. Pwede pa rin siya reading ka ito. Dapat ikwan niya ito. Kaya masabutan ko siya ng diferensya. Pwede pa rin siya. Naman unless nang harong niya mansyon. Yun na nga niya. Kung ordinary harong man sana, defective ang reading ka ito. Sa tulo na may diferensya nga araw gani. Ano mo, kasuod pa nga ni grabing tao dyan sa APEC. Kaya nga, dapat saro ini sa dapat isabay sa plataforma ni gobyerno kan mga nagkandidatong gobernador. Anong gibuhon mo na solusyon sa APEC? Tama yan. Dapat sabay iyan sa plataforma kan mga opisyalista na nagdalagan sa provincial level. Tanganin na maski ang private sector yan, private na negosyo, public welfare ang nakataya dyan So yan. Dapat isasabay iyan sa plataforma ni gobyerno kan mga nagkakandidato. Kung gusto nila. Muli pa, may sarap pa na iba, nauyam ta due date na baga kaso ngunyan pizza dos, ngunyan na iba ang due date. Ang problema sa bill, dahil managabot. Ako nga may sarap akong kontador na hanggang ngayon, kinag-abot na bill, pero ang bulan na,
Iyo man ako personal. Ang problema kaya, pag uminabuti yan, pamadahan ka kita yung orag na bayadan mo, tapos piritong ka, magbayad ka sa laog kay Arog Kailing Juday, doon ang problema. Oo, sa kasarupa, so ano ba mga disconnection team? Abang-abang yan, may record sinda, pag nag-judit ka ngunyan, sa gayaw na para putol. 3 days yan. Dapat takamangga na, ang sasabihin sa mo, one bill policy ngayon. Oo. Okay, ayaw yaman talaga ni bang consumer. Iyo. Pero may ka lang may naghanda na kung ano dyan sa pinupurtahan mo. Pwede pa sa nadi. Karaman sa. Okay. Anyway, tabi, pare, iyo yan ang kung karas kan sitwasyon. Ada di Saudi Arabia kan Ligaspi, karap-kapan, ngonya na mag-aga. Alam Mario, thank you. Alright, salamat paringal sa report. Hali dyan sa luwan. 5:31 sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz nasa linya, bitbitan mga istorya sa lado nasyonal. Maruluwas sa mga periodiko, alagad. Iyan po ang headlines in front page, mga tugang sa Morning Hearing. Paring Mar, good morning. Go ahead. Happy birthday, Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tabang. Thank you. Happy birthday. Sabi ni Zay. Lilipas din niya. Oo nga, pero sabi ni Bossing Glenn, may pansit niya kita dyan hapon. May recording kami. Di maski, Deka, pwede na kami ka magpansit. Sir. Ilan, sir, na mali. Oh, pero hindi mo talagang sa ano ngunyan, Webes ngunyan. Webes ade. Lagi mo ta sa Biyernes. Pwede. Pwede. Alipat ako pipisa, no? Tanag-block sa kuryente. Yeah. Iyo ano. O sige, go. Oh, nawara talaga. Nag-fluctuate ang kuryente. Grabe talaga ang kuryente. O nag-fluctuate ang kuryente ni Pading Mardoman sa ano yan, sa Santo Domingo. Ano ba yan? Okay na John? Anal, si Pading Mar? Happy birthday. Pagyayari sa Maabaka. Happy birthday. Sige daw. Mata birthday celebrant ini. Happy birthday. Yeah. Oh. Ika 46th birthday. Ba't bato ini sa kuya? Ay 48 gid si Pading Mar. Bato sa kuya ini tulong taon eh. For you. 45 ako, 48 siya. Tadi pa rin sa amin na dua. Gotta get for you. Nawara na sa diretso si Pading Mar. Pangyayari sa Maoraro. Happy birthday. Happy birthday. Ano na tabi? Nawala diretso. Ta nag-fluctuate sa kuryente na. Sige, ang putol. Ay, nagurumiro. Going older. O sige, dako na muna si Ann sabang pigalat-halat niya to mga tugang ang pagbalik ni ito na oh. Sandali lang pangyayari sa Maoraro ang kuryente talaga. Paring Mar, good morning. Happy birthday, Gararay. Go. Yes, VP. Good morning, Sigiraray. Oo. Headlines kan mga bareta ngunya na pagkaga. Mga nabakunahan sa 3-day vaccination drive, puminakol sa maabot sa 5 million. Dak. Aha. Ay, doon inabot sa target pa doon. Target 9 million. 9 million sa target Pero ali. sabi kan national vaccine ngaya, okay naman ini. Okay naman baga. Imagine 5 million. Okay naman yan. Magayon naman. Oo. Pero pigtinaw ka Malacanang na pigadalan pa itong December 15 to 17 na pagbabakuna. Dito ito pinal, pero mapalos ng guidelines sa mga maabot na daw. Ayun. Oo. Okay. Then sa Santo, guidelines sa pagtaon ng booster shots sa adult population, pigsa sa pinal na sabi kan DOH. Bantang sabi man kan Okta, na ang kaso ng COVID-19 pag-abot ng Kapaskuhan, posibleng masababa sa 500. Vaccination sa mga probinsya, higit ang nababawasan sigun sa League of Provinces of the Philippines. Sabi ni Velasco, ini nga resulta kan padago sa pagkapaliwanag sa mga consequences kaya nagusto ng magpabakuna. Kasabay pa kan mga style kan ibang mga LGUs na may previous
Iyo. Kung bakong rapol na kas, igwa na yung 2 kilong bagan. Yan. Aha. Grabe, kaya po talaga yan. Yan ang mandatory vaccination, suportado ka National Task Force Against COVID-19, pero kinontra sa Kamara de Representantes kan Committee on Labor and Employment. 3 days national vaccination drive, generally peaceful, siguro sa Philippine National Police. Bantang utang kan Pilipinas, uminabot na sa maabot 12 trilyones de peso. Oh my goodness. 12 trillion. Inining 19% kumpara kan 2020. Oh my goodness. 12 trillion pesos. Ano din? Paano na yan pagbalitakan? Aprobado na kan Senado sa 2022 National Budget. Okay. Diba? Pabakalan sa nagkaparang isla dyan. Yes. Sa pambayad lamang. Okay, ang Mount Ano ba? Pinatubo, padago sa Tibuganteng Campibok, Nata. tapos na magkaigo ng phreatic explosion ka na kagingal daw. Ay my God. Pero sabi ni amigo mo, ni paring Rene, na sa Lidong, day po man ngayon ni nahiling na nagitaas na magmali, Sir Araw. Phreatic man sana pala nito. Gari, napuot lang. Napuot. Steam la. Oo. Pero minalo sa tubig. Steam driven. Tapos na. Oo. Okay. Opensiba kontra sa private armed group. As in mga rebelding grupo, papakasugun kan PNP mantang para niyan eleksyon. Pero kaso hapon, nagagawa sagupaan ng militar sa NPA sa Iloilo. 8 ang gadan. Oh my goodness. Okay, so so far dito yan man sana no, sa politika dati lang. Dati lang. Dating relansihan lang. Dati lang. Dati lang. Okay, so yan kami ang headline. Dating sa mga balita. harambugan. Salamat kay Raul and Marisa Calio. Yep. Kan TYS Enterprises sa pagbati. Merry Christmas and Happy Birthday. Merry na birthday pa. From Santo Domingo Broadcasting Center, Marvila Daigiba, good morning. Salamat, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Paring Mar, sabi ni Father Alray Compuesto, mami sa ako, isabay ko daw ang sipadi mong Mar. Salamat namin, Padre. Paring Mar, sabi ni Father Alray, kasabay ka databi sa misa, ngunyanal daw. Salamat natin, Padre. Uyog-uyogon mo yan. Thank you, Father. Dakulong ka mong, si Father mo, may siguradong kasarabay ka kayo. Kunyan si Father Alray, saro sa mga huben na padita, puging padita, isasabay ka sa misa ngunyan. Okay, thank you daw. Sige, Padre, salamato na maray. Sasay mo tabing, pagsabay sa misa kay Pading Mar. Good morning, Pading Jer Graheda. Yaon po dyan sobre para sa wish ko, regalo ko, pinadala ko kan taga-pro. Okay na pa rin. Yan, nakapagod na rin sa akuan. So, wish ko, regalo mo. Sige, Paringger, marinaga tabi sa imo, So, then natat sa mga kwantabi, So, sa wish ko, regalo mo. Then, close na muna kita. Tadakulong patabi na pigilista si Angel, gari, suminobra. Kaya ngay Paringger, kansarong simana pa ini niya, na ipakwanig di, na ipanot, In short, VP, after 1 month po, na dai ka pa nagpabakuna, you are fired. Yun ang may sabit na Noel. Pag dai ka nagpabakuna. Papa Mar, papansit lamang. Happy birthday po. Take your time, take today. Because it's your birthday. Sabi ni Ma'am Yet Cornelio. Ma'am Yet, good morning, sabi pa din. Maray na aga. Sabi ni Padeng Ray Romero, so we are ambassadors for Christ as if God we are appealing through us. We implore you on behalf of Christ. Be
reconciled to God. Amen. Hali po yan sa Corinthians chapter 5 verse 20. Happy birthday kay Ma'am Vivian Loria kan DCTV Cable Network. Unya na December to enjoy your day. Salamaton tabi pa di. O sige, happy birthday tabi. Ma'am Vivian Loria ng DCTV. Good morning sa Macedonian Heritage. Happy birthday kay Mading Josephine Isplan na mapa dyan sa Villa San Jose de Ragalbay. Shout out po sa Aranya family sa Bilog na Kinaban, asin po dyan sa Gogon, Legazpi City. O beno, madali lang ansa, tapudan ko muna ang Pag-asa Legazpi. Tawagan muna natin ang Pag-asa sa Kamugtakan Kampanahon. Kung kumusta na si Odette, may bagyo-bagyo kita. Kung di man dahil tumatama sa man nakadagaan kang Pilipinas, si Odette, bista daw kayang Odette. So sa pelikula baga, si Odette. Hello? Pag-asa, good morning. Hello? Hello, good morning po. Yes sir, Ariel. Si Henry po sa DCGB. Makihagad po kami kay forecast. Mangungumusta kami kay Odette. Kumusta na po ang sitwasyon niya? Go ahead, Tabi. Para po sa update sa toong panahon, nakaka-apekto po sa Luzon ang Northeast Monsoon o Doros Amihan, samantala ang bagyo man na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility na may international name na Nyato, hindi man nasa kategoryang typhoon asin inihoring na mataan, subagong alas 3 nin maaga sa distansyang 1,440 km sirangan kang Central Luzon. Ang coordinates kaniyo nasa 16.0 degrees north, 135.6 degrees east. May taglay na kusog na duro sa ininaharan sa sentrong nag-aabot sa 120 km per hour. Kasi may pagbugso kan duro sa nag-aabot sa 150 km per hour. Kasi naghihiro ini sa direksyon na panorte sa Recasman at 20 km per hour. Sa ngunyan, nagbaba naman ang tsansa na maglaog pa ini sa Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa maghapon ang Kabikulan nilalaoban na magkakaigwanin mapanganoro ng kalangitan na may mga kalat-kalat na pagkuran asin pagkikilat, pagdaguldol. Posible man ang mga biglaan na pagbaha o landslide din dahil naman sa mga katamtaman asin minsan makusog man na pagkuran. Katamtaman man hanggang sa makusog na doros na halis sa norteng Sirangan at Mairal na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Igwa man nakabanderang gale warning sa mga baybayin dagat kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, Eastern Coast kang Sorsogon asin Catanduanes. Kung kaya pinapatanidan ang mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat, naiwasan na muna ang magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Inalerto man ang mga dakulang sasakyang pandagat sa mga dakulang pag-alon. Ang tinatay kagwatman kang temperatura sa maghapon, 23 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5.52 ngunyan ninaga, pasulno pa siya alas 5.17 nin hapon. Alili sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Opo, Sir Ariel, tama itong nadago ko sa imo na dahil naman siya naglaog sa Pars o Bagyo? Iya po, tama po. At sinsa ngunyan nga ni, nagbaba man ang tsansa na maglaog pa ini sa Tapar. I see. So kung sabihin tabi, sa buong area kang Pilipinas ngunyan, dahil kita ki magabat na weather disturbances, ano? Iya po, makikita ang bagyo sa laog kang Par. Lagad yung trough kaniyo, yung inabot ng extension kang bagyo. Yung po ang nagpaporan di sa may parting Bisaya asin pati naman nga di sa Bicol region. I see. So yun yung pagura na yun, dara niya, parte niya. Tama? Yung lang, inabot ang trough o extension man. Extension man sa Dahil naman sa sa Doros Amihan. Oo, okay. So, itong gale warning tabi, kuan man ito? Epekto man ito tabi, Sir Ariel? Yan po, ikaw pag itang gale warning digdi sa sa may General Eastern Seaboard kang kang Bicol region. Opo. Di sa may Cam Norte, Northern Coast kang Cam Sur, Eastern Coast kang Sorsogon at sa Catanduanes. Oo. Pero ano po, sir, ang pinag-estimate na langkaw kang balud din sa kadagatan? Posible pong mag-abot sa 3.7 to 5.5 Dracula, meters. Darakulang, dalagang medyo delikado sa mga salit na pandagat, Yan po, tama po. Pinapatanidan na dahil muna kita magpalaot digdi sa Iyo. Itong sa mga nagagamit ng mga saradit na sasakyan pandagat. Opo, okay. Sir Ariel, salamat na maray sa report. Salamat po. Hali dyan sa Pag-asa, mga tugang sa Kamugtakan Kampanahon. May gale warning tayo. Ingat-ingat
Ingat-ingat mga tugang sa paglalawod ngunyan ta may gale warning kita baka makonen ha. Hindi kitang problema. Hans Galero, may report. Good morning, Hans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta sa rong high-value individual database sa target personality sa illegal na droga, ang arestar sa sarong ikinasar na anti-illegal gambling operation sa probinsya kan Camarines Sur, particular na sa Baaw. Tusog sa report kan PNP Bicol nang inutan o pinanginutan kan Baaw Municipal Police Station sa raram kan panginginot ni Police Major Mary Grace Tagtag ang Chief of Police kanian kupag kondusir nin anti-illegal gambling operation kontra sa personang si Sancho Lomeda y Cortez, 48 anyos. Pantang nagkondusir kan operasyon kontra sa mga sugal, nagboluntaryong ipinagluwas kan suspitsado ang sarong kanister niya sa iyang bulsa as ininiiguanin laog nin Sam na pidasong heat sealed plastic sachet na may laog nin pigtutubo ng sabu. Discovery pa sa iya ang surupang heat sealed plastic sachet man na igwamanin na pigtutubo ng sabu as ini nakalaog o nakapaipit sa sarong kahanin sigarilyo. Sa ngunyan, siguro sa mga otoridad, nag-abot sa poko mas o menos anom na gramo nasambitan ng mga nakumpiskar na illegal na droga mantang may kantidad ini in 40,800 pesos susug sa mga otoridad. Ngunyan, apera sa paghampang sa lay na pagbalgar sa anti-illegal gambling, gwapa siya nga hampangon na RA 9165 o ining manood man sa illegal na droga. Ito BVP, initial na informasyon sa Kampo General Simnola mantang tranquilo man sa paglibot-libot kan mobile unit this is tuyang sudad kan Legazpi. Good boy, Hans Galero, TCGB. Salamat, Hans, sa report. Pasibo at sa mobile. Sabi ni Padi ni Kapitan Toy Barajas, happy birthday ngayon kay Brother Mar de la Cruz. Padayon. Yes, thank you. Happy birthday Tabi. Sabi ni Punong Barangay Toy Barajas ng Sagpon, Daraga, Albay. Hello, good morning. Sir, suggestion ko lang. Yes, sir. Good morning po, sir. Suggestion ko lang. Sa grupo niyan baga, late ang napili na ang ibatang mga tugang. Kaya kang gale warning. Yes, opo. Subasko. Yeah. Aramon ni Dambikol kan sa atin, yung sana. Yung manang, ikaw nga na ngunyan sir, kibagong term na, kung ko pig para research, di ko nasabutan. So, ano ito? Ikaw nga na ngunyan sarong term yun, so, ano ito? So, pinulwad sa ko ni King Reginaldo, ano nga, share line. Ano nga niya ko ining salbatan ng ini na share line na ini? O na ko, so, sa gilid kang dagat. An pag-orar niya darang kan share line nga kan. Ano niya ko ini na. Pagod ako, so, naglakaw-lakaw kaya dyan sa share line. Dahil mana, pagayari, maragad pinadala sa ko ni King, buda ni, buda, na-research ko. Yan databi sa bagong term, kan cold front. Kailan ba cold front? Hello? Igwaman sir ito, ang pinapod sa nung sir, garo ng, duwang persa, susaro, wawala, saro, pato, Oh. o dewan. Yes, yes, sir. Yes. Kung sa o yun ang paros, may paitaas, may paibaba, kaya nagkakaibo kay fearing stress. Yan, oo. Bagyo, paitaas, pero ang wind man aling sa Siberia, amihan, so kaya garuping altropig, nagkakaibo kay stress itong nailing mga sa bidyong linya. Iya po. Dawan yung steering line. Yeah.
Oho. Di ba sana po, sir? Salamat to. Di ba? Ayan na mga terminolohiya pa may nakakakirig-kig kita ang common tao. Kung di mo talaga aramon, talagang, di ba? Malilibo. Anong ko sabihin ka yan? Oh. Yan na gale warning na yan. Pag inabot ka kang trimonada ka yan, mga tugang dyan sa kadagatan, kung sila yung bangka mo, magkataisus ko. Dahil man lugo. Di ba? Iyan na, ano yan, mga terminolohiya yan na madali dapat na nasasabutan kan publiko. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Subasko. Oras 5:50 na sa Pilipinas. As hatod sa Indokang, ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pinapadangat kong kababayan, ako po si Leni Robredo. Halangkaw po ang sukulan para sa vice-presidente. Sa gabos na kandidato, may sarong kinakaipuhan para digdi. Ang Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan, na purbaran ng napapagkatiwalaan. May pagpadangat, makusog ang buot na pinaglalaban ang nangangaipuhan ng boses. Ako po si Kiko Pangilinan. Tungkulin ko pong itabang ang kaya kong itabang. Lenny's Choice bilang Vice President kang Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Bicol Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung sa Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ako po si Henry M. Taga Barangay 8, Legazpi City, bakunado. Bakunado po ako, nin Sinovac, asin ang sakuyang bilog na pamilya. Kaya po, magpabakuna na kita. Tangani po na ang komunidad protektado, asin po ang satuyang bilog na pamilya. Salamat po, Henry Maceda po. Pogi, lagi. Jomar Bien, my report. Smile. God is good all the time. Jomar, good morning. Pasok. Ay, sa Dagdag Barata, na-fracture ang walang braso ni Tiwi Mayor Ami Villanueva. Matapos na maaksidente sa iyang bihikulo kasod manghapon digdi sa may parte kan Banwaan kan Malinaw. Sa report mismo na pinaluwas kan opisina kan alkalde, alauna 25 kasod pig the drive ni Mayor Villanueva so sa iyang Fortuner na plate number NJC 1920. Pauli na siya sa Tiwi. Pero pag-abot niya digdi sa may parte kan barangay Kabunturan kan Malinaw, 5 kilometros antes an Banwaan kan Tiwi, na pasubra sukaskas kan alkalde sa iyang behikulo. Niya mauranon baga kasod matabi Henry, mahal na sutinampo. Digdi sa kaawagan, nag-aagi ka baga digdi? Iyo. Paggali kang Malinaw, sentro pasiring sa Tiwi, may kaawagan siya na... Diba? 4 na linya. Roger, na straighto na tinampo. Correct. Pag dai mo mariparo, nagdadalagan ka na mga 120, dai mo man, lalo na kung ang behikulo, arog kan behikulo mo na luxury vehicle. Latasunta kang sarwayon ka dyan. Dai mo mariparo na makaskas. Makaskas, okay. Barayso, konsolo na dang ko, magdalagan pa sa nakisisinta, sige nang paragpadan. Kanya na nangyari.
Bakas kasunon, dahil naririparo ka ng alkalde. Siya nagmaneo? Si Mayor nagmaneo? Siya mismo, Okay. solo lang siya sa auto. Mahal na sutinampo. Yun. Nawarang kidireksyon, buminalagbag ining nagrarabas, Sus, ko di mais. binadulan so kilometrahe, so di ba ka sa gilid na may mga markang kilometro, Oo. tapos sa rupang marker na dordakula, buminadol na so side ng parte, so ato ba, so gilid niya ng gad, so sa driver side, Pangyayari, ano? tapos umikot ang auto, nakasungsong na ligdi sa gilid kan ano ini, kan kale, so damage kang auto, digdi nanggad sa driver side sa may tangod ni Mayor Villanueva Salbata. na nagresulta tangani na nakabadol man duman sa gilid kang auto ng alkalde na iyo ang nagkaw sa tangani na magkaigonin fracture so wala niyang braso. Oo. Di na rin sa doktor ni si Mayor Ami Villanueva, iyo man maringanita, iyo lang ito so Tama. sa iyang distroso, fracture sa walang braso, ang nagpaparahay na ang alkalde. Pangyayari. So talagang tuminalibong sa auto niya. No? Tama ba? Na-imagine ko kung kung nag-drive ka kimakaskas, bigla kang bigla nagari tuminagilid diyan. Matalibong ang auto mo talaga, mabalintok 'yan. Maniyan, hindi balintok. Talibong lang gari sa auto. So sa pelikula lang baga nagari minatalibong ka habang nasa dukot pa sa ruweda sa daga. Niya, naruk so nangyari. Tapos so driver side, buminadol duman sa sa marker. Sa marker. Iyon ang gadso may tangod kan braso kan alkalde. Pangya. Tayaw, sa may bintana niya. Oo. Marisa na ta, iyo lang ito so sinapar na tama kan alkalde. Okay. Solo siya? Solo sa Jim? Jimar? Solo si Mayor? Solo lang tabi siya sa auto, solo lang. Sinali si Mayor? Say ko arang bakaling tabako, basta sudirsyon niya paulay na sa tiwi. Di ba dyan ha? Actually, yan talaga nariparo kay si Mayor Ami kaya, dahil yung mga bodyguard. Roger, day. Pero may solo na naggunong pamilya niya sana. Ayan, kaya anyway, mas kuan nga ni, mas delikado kung nakul siyang kay Riba duman sa laguan auto. Takon dakol na kay Riba, di mas magabat so auto, mas delikado. Yes, okay. Sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. Happy birthday muna. Nangyari kay Mayor Ami Villanueva. Happy birthday muna kay Daisy May Atibagos. Yan. They say you found somebody new. Da-da-da-dang, no one but you. So, akin ni Chito. Happy birthday, Tabi. 14th birthday. Mga tugang kang Unika Iha. Yan. Solamente. Sigurado ka, Chito. Kanayan mga Pakay dyan, Miyo. Happy birthday po kay Daisy May Atibagos. May God bless her and shower more blessings from Daddy Chito and Mami Marian. Daisy May Atibagos, happy 14th birthday. Ano niya na alam? Bako may knock-knock. Who's there? Daisy. They say you found somebody new. Alright. Sige po. Good morning. King Reginaldo, may padarang mensahe. May kwampalan. Thank you, King. Good morning, Migo. Mag-Jim's Coffee ka na, Migo. Grabe palang supig. Ay, sus ko. So auto ni Mayor Ami Mananggad. Nakabalagbag sa gilid kan tinampo. Turumbaso marker. Kilometer 0554. Uyog. Para sa marker, paliba ay. Maluya man kayo sa kabilya. Pagkabugtakan marker. Salit man so, may kabilya ni. Natangay kabilya sa pigahanap mo.
Sus ko, maringan ita, ano ini, o, dinagulpi, o, si Mayor Ami. O, ni palan sa picture, pinadaran ako ni Angie kan picture kan vehikulo ni Mayor Ami na nakabalagbag sa kwan, sa gilid kan tinampo. Yan kaya na paglagpas mong Balinaw, may tulay baga dyan. After kan tulay na yan, straight yan, magayon talaga magpadalagan dyan, mga tugang sa lugar naan. Pero, pag ako nagmamaneho, Ronald, ako hanggang sa na ako mga 70, maski sa ako 70, dyan, maski sa expressway, kung ako nag-drive pa Manila, hanggang sa na ako dyan, pag makaskason, gari tukal sa inda, gari ba pamati ko, tabi sa kuha. Kaya mag-ingat kita, although aksidente talaga itong nangyayari kay Mayor Ami, ha? Good evening. Oh, may aksidente man sa Arimbay, oh, may pinadala sa kuya na ano yan, na picture si Ate Kayen. Good morning, tabi Ate Kayen. Okay, ito. O, Beno. Ano nga ito? So itataram ko. May pariportong ko po na si Lawens. Bata malasais na naman. Hali po dyan sa lawas. Alamin natin ang mga balita. Ngunyan tabing aldaw. Garigay na sobrang ka na naman niya kay Adli. Bata nga niya ma-report si Lawens. Lawens, pasok. Salamat kami, VP. Good morning. Good morning sa gabos na mga paraantabay. May connection sa imong ipinagabong kara sarong arkitekto ang gadantabi VP pagkatapos na marunot ang lawas. Pagkatapos na maligis ka nagdadalaga na truck mantang nakapurtor siklo sa barangay Arimbay, Legazpi City, kasuba kung poko mas o menos alas 12 nin maagahon. Pasado digdi sa police record kan Legazpi City Police ang biktima na bisto na driver kan Rusi motorcycle na may MB file number 0501 0104542 na iyo si certain Ronnie Batalier Basilia may agom na taga Bakakay Albaytabi BP. Ang driver kan truck na imbelto sa aksidente na Howo color orange na may plate number NGT 251-2581. Iyo si Carlo Banyadera y Cervetilio, 29 anyos, taga Purok 2 kan Budjao, Daraga Albay. Sigun sa initial na investigasyon, magkaibong ang direksyon kan duwa. Ang motorsiklo hali sa Legazpi pasiring na sa Bakakay Albay, mantang ang truck ali sa Tabaco pasiring man sa Bugtong. Dahil sa dalinas o kaya dalinas ang tinampo tabi BP, nadalinas ang motorsiklo, luminagapak pasiring sa opposite lane, asing dumanay ni naligidan kan gulong ka nagdadalaga na truck. Sa tindikan pangyayari, nabangga sa duwa o kaya nabanga sa duwa ang lawas kan biktima. Asing so ibang parte kan lawas kay ni narunot kan dakulang gulong kan truck. Nakabalyo sa ibong na parte kan tinampo ang motorsiklo pagkatapos na ma-slide tabi ni BP, mga 5.60 meters hali sa center line. Sigun sa witness na si Joseph Bangangales, Iburina, 35 anyos, na sarong skill painter kan biktima, na ali palansinda sa project site sa Central City para magpirma nin sarong kontrata na kotang gigibuhon. Sa Rabayan sinda na nagmotor pa uruli, asing dumana nangyari, sumadugong insidente sa nasabing arkitekto. Pagdalagan sa Ospital Tabi BP, dineklara tulos ining dead on arrival sa Legazpi City Hospital. Atin ang suspect na nakatrack, inaristar, atin pinasabot ka na stura kan sa iyang pagkakaaresto para sa formal na disposisyon. Tama kung ilingon Lawens, ining color pula sa truck? Color orange. Orange, alam ko na isumtang orange ang nakalagdig di. Ayo, orange. Roger. Orange, ako na ko pula. May diferensya talagang mata ko, Orange, may pinadala kong picture digdi. Na may reflection o karing kiilaw. Sa ampangan ng gadiyan kan, orange. Roger, sa ampangan iyan kan may Manila teachers nangyari. Sus, kung pangyayari. Ingat ha. Paano kung aksidente ito? Talaga na marito tituyo. Ta. Sabi, na-slide siya architect yun ni Lawens? Architect. Ikairak man Na-slide siya, tamahal na sa tinambo.
Mahal na sa tinampo. Pag-slide niya, nakabarabad sulawas, duman sa kasabatan na linya, sa ibong na linya. Roger to that. Tatiming yaw naman sa truck. Timing niya, Oh na sa my truck, goodness. naligidan siya, banga sulawas. Kaya Tapos rakman. runot pa sa ibang parte kan lawas dahil kan tindi. Ipangajitan ka pengalong kang kalagay ni na biktima kay Rakman. Roger to that, Tabi Bibi. Okay. O, Sige. sa physical location, Tabi Bibi talaga, maski sagkod sa mga oras na ini, maski uraw-uraw na, talagang maalas pa ang tinampo sa lugar, Tabi Bibi. Kaya iyan baga siguro, iyan baga na asphalt overlay. Oo. Malnas baga talaga yan. Pag, duwang bagay yan, pag mauran, malnas. Pag grabe ang init, minalumoyan. Roger. Pag nag-break ka dyan, makuan yan, kwan baga, minagasgas baga, kwan baga ang tinampo, ano yan, so gari minadalinas ang tinampo. Oo. Pag grabing init man. Kumpara Roger naman to sa that. semento, pag sementado baga, bako masyado siyang mahalnas. May friction Minakagat kaya. yan sa goma. Kaya man ang medyo disbintahe kan mga asphalt overlay. Roger. Okay. Roger, Tabi Bipita, Kaya yan ang mga pangyayari digdi sa tuyang area of responsibility na nanotaran Tabi BP kan DCGB News Opo. digdi sa Legazpi City Police. Okay. Tranquilo Sige. man Tabi BP ang daraga, alagad ba special kitang istorya digdi. Ako po Sige si daw. LDB. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa lawas. O, madali lang at tapos kami ni June mag-commercial. Happy birthday kay Mark Balingbing ng Bagtang Daragalbay from Miletro Brigado. Happy birthday. Wow. Ginaya si Mayor Rosal Bipihen. Pogi lagi. Alay ko nang pigagamit ang sa radyo. Munyan mo lang nadango gayon. Alay ko nang pigagamit ang sa radyo na pogi lagi. Garingunyan mo lang na timing. Anyway, basta na. Naman sana ito. Oning party mas na kang adlib. Happy birthday kay Rosario Maraya kan Santa Florentina Taisan. Good morning po, Brad. Hapot ko lang po kung anong problema digdi sa Taisan kang kuryente. Nag-brown out alas 9 kasubanggi. Sagkol mo niyan alas 6 na dai pang kuryente. Salamat, Brad Hen. O yan, pag-report ka sa bago ni Padingal. Pa-brown out festival. Nakabaga. Sige, i-text to sa mga kamit binta dyan sa APEC. Babati po kay Anong Peralta. Happy birthday. Tampurok 6, Bagong San Roque, Santo Domingo, Albay. Hapot ko lang po kung implement ba sa City Ordinance na bawal mag-video okay pag may klase. Ay, pag may ordinansa po, dahil manan basta-basta mapundo unless na may amendment or may amendment o may order of suspension. Reminds us of you. Pero po, dahil kayan po, existido po, as in, dapat masunod ang ordinansang yan. Gumananggad kayan na ordinansang tungkol. Sige ta. Aputan ko si Mayor Aputan ko. Yung tamay nag-online classes baga. Tangon yan, pwede na mag-urarampangan. Naistubura naman sa mga kinag-eskwela kung kita nag-video okay sa pagkabanggi. Puda sa pagkaaga. Diba? May point ka po dyan. Ipalap na tabi. Happy birthday kay Ellen Ostonal from Ate Ems. Good morning. Happy birthday to you. Good morning. Bako na po kita freedom country pag-arog ka iyan na mandatory na po ang vaccine. Kadakol baga po ang kamidbid ko na may helang na pagpabaksin. Nagkagarada, may balik pa daw kan gobyerno ang buhay kan tao. Bako po pare-pareho ang immune system kan human body kan tao. Dapat po i-broadcast man ang nagagadan dahil sa vaccine. Ayan, may point ka po dyan. Brown out po rin sa Taisan, kasubanggi pa po sa Kabaga. Good morning, Tabi, sa pamilya ate dyan sa Istansa, pirming nakatutok sa DCGB. Sabi po ni Chit Ate. Happy birthday po kay Madam Samantha Dornha. Pagbabati po, ali sa Doroha family. Samantha Doroha pala to. Ali po sa Doroha's family. Samantha Doroha. Happy birthday. Merry Christmas po. Pirmi ako nakaantabay sa programa mo since 2001. Up to now, ikaw namulan kong pigadangog sa DCGB. You are veterans, anchor in DCGB. Pagirit po, mantabi sa gabos na pamilya kan Marcaida and Nolias family. Yan, okay. Happy birthday.
Pagkatapos kang pagpailaw sa kamaling, nag-burnout po. Sir po di Jimmy, World Health nagtaram dahil pwede i-mandatory yan na bakuna ta diretso kang individual. Actually, bako man nga ni po mandatory, ang term mandatory, pero ikanaan magbagasto kang buhay mo sa pagpa-RT-PCR. Tabasahon tang guidelines kaya na. Nakikinig kami sa nitang tiod sa libod kamalig, okay? Reminds us of you. You're growing older. Kadapol mo niya kan. Dito, dali lang. Still the same. And now that your birthday has come, it's all the better. Happy birthday po kay... Sandali lang Happy birthday. Belated happy birthday kay Vasion Luminario Salinas. Happy birthday. Anhapot ko lang po if effective na po sa private sa public RT-PCR pag malawag sa work, ipano man po sa mga parents na hindi vaccinated na makuha module sa school. Ano po dapat gibon? Yan sana. Ako sa ilingkod, masunod kaan ang general public mapaluwas ki mandatory vaccination guideline. Iyan baga na pagbako kang bakunado dahil ka makalaog sa mall, iyan bagang pigigiribo. Pag dahil ka makalaog sa restaurant, iyan ang abaganda. Happy birthday kay Anton Dwayne Del Rosario. Ano ang Orem Prime Water? Mapabulos ka magahon. Tapos isasara nindo 12 noon. Day ka lamang makalaba. Yan. Sabi ni Jay Aconia, paghuna, ito. Mataho na tabi ako may go arindang. Jay, paghuna kong tabi, amigo, dyan sana sa Ginubatan, Iguaca. Pati palan sa First District, Iguaca pa. Natasanta ka dyan din. Sabi ni Ma'am Regino, hello, kaya ang mga forecasters dapat magparagamit kit technical terms or i-translate ninda tulo sa dialect. Dahil magparagamit, iyubaga. Tama po si Duterte. Tama po, si Duterte man lang mandatory, daing respeto sa individual. Kung gusto niya, ipabakuna sa iya gabos. Kung kang gusto niya, ipabakuna sa iya gabos. Good morning kay Ray Aguilar ng Bicol University. Okay na ba tayo? Basa ko na, isus. Nakulong pa. Babareta na muna po kami. Paano ang inbox tao? Ay, isus. Kano ini, happy birthday kina Teacher Lynn Arcos and Teacher Mark Jomer Blaso ng Kamalig North District. Good morning kay Ate Kayen, malipot na aga, Jim's Coffee na, may pandesal morning hirit. Sa mga taga-daraga, Buda sa Gabos na Paradangog, Merry Christmas. Nag-collect na ba ako regalo para sa birthday ko, December birthday ko. Ako na ang bahala sa imulit. Happy birthday. Happy birthday. Ate Kayen, advance happy birthday. Hindi man kuta mandatory, kaya lang kanya-kanyang departamento, di government, mandatory vaccination. Yan, okay? Good morning po sa, meron pa ba? Ang anak ko, laging masakit ang ulo, takot ko ipabaksin dahil may waiver po ako. Ay, desisyon mo po yan. Ipacheck mo muna sa Dr. Tabi kung iyan pababakunahan mo, ha? Death result due to vax is being banned from mainstream media. Dahil man kipigluluwas bagasukwan to Department of Education kaya. Sorry, Department of Health kaya. Igwa pong nagbunyag mo niyan sa okay, sa simbahan kang Ginubatan. Okay. Iko po aram sa mga yan buronyagan. Okay? O bueno, ang mga bareta sa morning hirit susunod na. Makalipas lang po kan mga patalastas. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Ang Pasko.
kan Red Horse Beer. Arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Diyos maray na aldaw sa lambang Ligaspenyo. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating konsihal na si Saloy Chan. Sa ngaran, kang sa muyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magreinar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Saloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Gumagaan ang inuman pag Sunday flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday flight.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras na kan Bareta alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Ipinaghiras mga tugang kan gobyerno lokal kang Legazpi City ang sendang Coastal Resource Management Program sa Manito Albay bilang parte kang Rehabilitation and Preservation Program kan Coastal Marine Resources sa long-term food security. Sinabi na Alcalde Noel Rosal na ang gobyerno lokal kang Legazpi City may suporta sa coral rehabilitation activities sa kadagatan kan Manito tanganing mas mapakarahay ang pagsira kan mga parasira sa nasabing banwaan. Idinagdag pa ni Rosal na ang Integrated Coastal Resource Management Unit kan Legazpi mapartisipar sa implementasyon kan Marine Management Program kan Manito para sa maray na pagmanihar asin pagbantay kan sendang marine resources. Sa
magpoon kan bulan in Disyembre para sa panahonin Pasko asin bagong taon. Ipinaglansar kang Legazpi City Fire Station ang sendang oplan paalaala as iwas paputo campaign. Tanganing parumdumon ang publiko na malikayan ng anuman na sulukaw sa kan paputok Christmas lights sa Sinibapa. Sinabi ni City Fire Marshal Police Senior Inspector Eric Caramuan, nakatuyuhan kan sendang kampanya na masigurohon ng mga pagbabakal kang Christmas lights siguradong bako sum standards asin igbanin ICC mark siring man pagkakaigwanin paglibot tanganing maparumduman sa publiko ang pag-iingat nin sulo tanganing malikayan ang anuman na diskwedo sa buhay nin mga o sa buhay asin mga propriedad. Mientras tanto, report halid dyan sa luwas, DOT Regional Director Herbie Aguas, nagtaong inspirasyon sa publiko laban sa pandemya. Jimmy nasalita sa report. Pasok, Jimmy. Iba pa niya itong mga bareta, Albay, Provincial Tourism and Cultural Affairs Office, asin gobyerno provincial, kumpiyansang may babalik na sa normal ang estado ng turismo sa probinsya. Ans Galero sa detalye. Ngunyan na talaga nagturos na ang restriksiones may kinaraman sa COVID-19 pandemic, mas nagiging kumpiyansa asin positibo ang panghiling kan Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office o PTCAO, asin man kan gobyerno provincial kan Albay na talagang maibabalik naman sa mga maabot na aldaw ang normal na bulos kan turismo digdi sa tuyang kapalibutan. Inian na pag-araman kan DCGB sa Albay sa nasambitan ng opisina kung sa dakulan to sa salamat ninda na digdiman sa syudad kan Legazpi, partikular na digdi sa probinsya kan Albay, ikinundusir saro sa mga pagtiripon kan Philippine Tour Guides Association. Sigun kay Dorothy Collie ang pamayokan PTCAO, talagang dakula ang magiging tabang kaini dahil sa mas may papailing pa sa manlain-lain na tour guide city sa nasyon ang kagayunan kan probinsya kan Albay sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Lagad, pinagsisiguro mo niyan kan PTCAO na talagang dapat na masunod ang mga protocols may kinaraman man giraray sa COVID-19 dahilan sa dapat na maging alerto man giraray ang gagabsan sa pagmanihar kay ni urog pang may palit-liit pa man giraray na nagbubutuang kaso kay ni sa probinsya kan Albay. Nakula man ang pasasalamat kan PTCAO lalo na kan gobyerno provincial kan Albay sa suportang pagtatao sa Indakan Department of Tourism sa pamayon ni Regional Director Herbie Aguas sa nasambitan ng programa o kaya kampanya na mabuhay giraray ang turismo kan probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Pigtutugutan ng maglaog sa probinsya ng Catanduanes ang mga biyahirong hali sa mga lugar na klasifikadong kaibahan sa Manilain na alert level status sa nasyon. Alagad kaipuhan man giraray na magsumiter ni negatibong resulta kang RT-PCR asin request sa safe, swift and Smart Passage o SPAS Travel Management System. Ina nakapalaman sa pinaluwas na Executive Order number 34 ni Catanduanes Governor Joseph Cua, katakod kang naging rekomendasyon kang National Interagency Task Force na ibaba ng probinsya sa Alert Level 2 hali sa Alert Level 4 poon kasuhapon Disyembre 1 hanggang Disyembre 15, 2021. Nasa 50% capacity ang pinagutugutan sa mga indoor venues as in 70% sa outdoor. Mantang tinawanin doon kan sa indang incident management team na mas pakusugon pa ang monitoring kan mga malaog sa probinsya asin sa mga lugar na may positibo pa sa COVID-19. Teamwork kan ako Bicol asin gobyerno probinsyal kan Albay sa pagtawin ayuda nagpapadagos ngunyan. Al Armario sa report. Pasok Al. Roll out sa kunyan kan mga ayuda napigataw kan ako Bicol Pastiles asin gobyerno probinsyal kan Albay sa iba-ibang sektor. Sinabi ni Congressman Pino Garpin Jr. pagpapatunay ini kan magayon na teamwork kan ako Bicol lalo digdi sa Legazpi ang Team APG asin ni Gobernador Alphonsus Bichara maging mga pangiriba
Kasudma, intero mga BHWs, BNS, pati mga reproductive health workers sa 70 mga barangay kan Legazpi at pinarawan tig 3,000 pesos plus iba pang mga items bilang pagdikompensar kan sa indang sakripisyo sa trabaho sa kanya-kanyang barangay na sindaan sa mga grupong nagiging frontliners. Sigon sa magkasarong pahayag ninda Congressman Garvin asin Gobernador Pizarra parte sa nainikan padagos nindang Timor para maitaw ang ayuda sa iba-ibang sektor na padagos na kunyan ang rollout. Alarmario, DCGB. Ama, ipinagreklamo ang sayang aki kan ini maglayas asin minuba sa sayang ilusyon na tumboy. Lawrence Barcena sa report. Karong Daragitay ang ipinablatter mismo kan sa iyang ama pagkatapos na lumayas sa indang harong asin mag-iba sa iyang pinagsasabing namumutan na lesbian o tumboy na ilisyon. Ini ang reklamo digdi sa Daraga Municipal Police di Zoren. Bako niya tunay na pangaran sarong senior citizen na taga-sur na parte kan Daraga Albay na tigreklamo niya ang 19 anyos na sa iyang aking Daragitay na itago ta sa pangarang Gina. Bako niya tunay na pangaran na basta na sana daw sindang binayaan asin na-discover niya na inarakot na sa mga bado kay ni na dai sa iya nagpaaram. Pagtubod kan ama, luminayas ini para umiba sa sarong tumboy na itago ta sa pangarang Gina. Bako niya tunay na pangaran na sa iyang pinagsususpetsaran dahil sa konsumisyon at tinahadit daw sa kaligtasan ang ama sa iyang aki, nagpablatter na siya sa pulis, lalo pang dae niya isi kung saan ini nagduman sa pag-iba sa pigsasabing tumboy kay ni Kurukarakaiba asin kung ano na sana ang mangyayari sa iyang aki. Dahil naman din detalye kan na ama kung ano pa ang sa iyang mga grads may kinaraman sa pagkakaniminuutan kan sa iyang aki budak kan pigsasabing sarong lesbian. Dagdag na bareta, ako po sa LBB. Number 6 most wanted person sa Tabaco City, arestado na kaso hapon. Jomar Bien sa report. Na-arrestar kasulma kan mga membros kan Tabaco Police ang number 6 most wanted person sa syudad. Ini matapos makakuha si daning tip na ang suspitsado na sarong lalaki na 25 anyos na paraoma, residente kan Barangay Hacienda, San Miguel Island, kan Tabaco City, nagtatago palandigdi sa Fidel Sortida kan Barangay Fidel Sortida kan Santo Domingo Albay. Bit-bit ang warrant of arrest sa duwang kaso nin rape. Pinaayo kan mga miyembros kan Tabaco Pulisan na unambitan na barangay sa Santo Domingo para isirbi ang mandamiento di aresto dahil na nakaparpaining suspitsado na matapos na isirbi na sa iyan na warrant of arrest sa duwang kaso nin rape na dainin piyansa. Sa ngunyan, nasa kustudiya na kan Tabaco Police ang naunambitan na suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, asin sa DCGB, alas 6:31 na. Mientras tanto, balikan ang report ni Jimmy na salita hali dyan sa luwas. Burokas na ang mga pasyaran, tourist destinations digdi sa Kamalig, sinyalis inikan pag-asa na makakabalik na sa normal ang sa tuyang palibot. Ini ang sinabi ni DOT Regional Director Herbie Aguas sa mensahe ka sa Banggi sa aktibidad digdi sa Noida Park sa Banuan kan Kamalig kung saan simultaneous pati sa mga barangay pinairilawan mga Christmas lights asin mga Christmas tree. Maski siring kay ni na sitwasyon na napelo ni RD Herbie Aguas, dapat na maging responsable ang mga tao. Dapat kung maralakaw-lakaw kaipuhan bakunado. Pinag-rekonosir asin pinag-apresyar ni Director Aguas anis persos kan LGU Kamalig sa pamamayo ni Mayor Caloy Baldo, Tourism Officer Jed Villanueva, asin sangguniang bayan sa pamamayuan ni Vice Mayor Ding Baldo kung saan maski may pandemya, bako iniulang para day mamatian ang espiritu kan kapaskuhan kung saan pinamati ini digdi sa Kamalig sa kagulping mga pailaw asin gulping mga pinaputok
na mga fireworks kasubanggi. Bakit tabi Jim Clarado? Si Regional Director Herbie Aguas kan Department of Tourism. Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras sa Pilipinas, 6:34. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dapat piliun, mayong digda ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aro aldaw, pigpipili ta ka. Kay Lenny Robredo, taong bayan ng panalo. This is a paid advertisement. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1187 series of 2021. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kesa sa dati. Aroma pa sana, masaramo na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pinapadangat kong kababayan, ako po
po si Leni Robredo. Halangkaw po ang sukulan para sa vice-presidente. Sa gabos na kandidato, may sarong kinakaipuhan para digdi. Ang Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan, na purbaran ng napapagkatiwalaan. May pagpadangat, makusog ang buot na pinaglalaban ang nangangaipuhan ng boses. Ako po si Kiko Pangilinan. Tungkulin ko pong itabang ang kaya kong itabang. Lenny's Choice bilang Vice President kang Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa indong nadangog ang GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan, mga tugang sa mga bareta sa Lado National. Mga bareta, mga tugang sa Lado National, hindi po sa GB News Express. Hinagad ni Mayor Isko Moreno kan Manila sa Philippine Drug Enforcement Agency na magkondukta nin aktibidades para sa illegal drugs. Sa surat na pinadara kay ni sa PDEA o kay PDEA Director Wilkins Villanueva, sinabi kay ni na sayang pinahagad na siya personal na itest para aramon ang sinabi para i-challenge ang informasyon na igwa kinagkapirang mga presidentiable sa Pilipinas na nagagamit ng droga o cocaine susog sa naging aligasyon kan mga nakaging daw. Sa tinawanin doon na sa interest kang publiko, sa interesado na magkondukta magpasirarom sa sinabi ng drug testing para maaraman kung ano ang magiging resulta kay ni. Sharing man, dapat naaramon kan publiko kung sisay mananggad ng mga kandidato ang nasa likodan kan mga aligasyon para matest kung sisay nagamit ng cocaine, shabu, marijuana at iba pang illegal substances. Sinabi ni Moreno na bilang aspirante sa pagka-presidente kang nasyon, kinakaipo na magsairarom sa siring na bagay, aniba, ang 47 anyos na alkalde kan Manila, iyo ang willing na magpairarom sa sinabi ng bagay, tangani na ipairarom an sa iyang sadiri sa sinabi ng drug test para maaraman ang sinabi ng mga aligasyon. Sa ibong nalado, pinaghalat na sa nakaini ang resulta kan sinabi ng surat sa PDEA tanganing siya magpairarom sa magganigong drug testing. Enot kaini, si Presidente Rodrigo Duterte igwaki inutang pinag-aligar ng mga kandidato na nagagamit ng cocaine kung kaya ang mga kandidato sa pagka-presidente nagsabi na sinda willing man na magpairarom sa magkanigong drug testing. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa kunya na pagkaaga.
Padagos na nangapudan ang Department of Health sa publiko na magperarom sa magkanigong pagbabakuna ang mga namanuaan para maiwasan ang padagos sa paglangkaw kan COVID-19. Sa ibong kan hanggang sa ngunyan, dahil pa rin nadidetect na Omicron variant sa Pilipinas. Inang kinumpirmar ni Acting Spokesperson Carlo Nograles sa tao kan patakot ang paglakop kan sinabi ng bagong variant kan COVID-19. Sa naman doon, ng gobyerno iyo ang padagos na nag-aaram at nagsasabay o pinagsasabay sa red list ang sarong nasyon na nagkakaigwan in local transmission kan sinabi ng variant. Initanganing maiwasan ang paglaog sa nasyon kan nasabing variant na pinagtatakutan na mas matindi ang epekto kumpara sa Delta variant. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Masunod, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Hulit ta padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin araw-aldaw, pigpipili ta ka. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, sinabi po ni British Health Secretary Sajid Javid na iguanan ng 22 na konfirmadong kaso kan Omicron variant kan COVID-19. Sindang naresibi sa United Kingdom, kunahain ini pinaglalauman na maglangkaw pa. Sinabi kay ini na expected o pinaglalauman nan sinabi ng variant malangkaw pa sa loob ng 2 semana pagkatapos na madiskubre kan mga siyentista sa sinabi ng nasyon. Sa tinawanin doon na sa ngunyan, klasifikado pang nasa very low ang sitwasyon kang COVID-19. May koneksyon sa sinabi ng variant, alagad sinabi kay ni nan pagkakaigwanin 22 sa konfirmadong kaso kay ni. Yan posibleng kausa kan paglangkaw sa mga maabot na aldaw.
Pinapag-ingat kan gobyerno kang United Kingdom ang sendang mga konstituentes na nasa luwas kan sendang nasyon na mag-ingat sa siring na bagay asin magin pinag-istriktuhan ang sistema na persona nag-uli sa sendang nasyon na halit sa mga nasyon kan South Africa asin iba pang lugar ay guwanin na detect na kaso kang Omicron variant. Pag-asa Ligaspi sa kamugtakan kang panahon kay ba si Ariel Samodio. Para po sa update sa toong panahon, nakakapekto po sa Luzon ang Northeast Monsoon o Duros Amihan, samantala ang bagyo man na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility na may international name na Nyato, lima nasa kategoryang typhoon asin inihuring na mataan bagong alas 3 nin maaga sa distansyang 1,440 km sirangan kang Central Luzon. Ang coordinates kaniyo nasa 16.0 degrees north, 135.6 degrees east. May taglay na kusog na duro sa ininaharan sa sentrong nag-aabot sa 120 km per hour at may pagbugso kan duro sa nag-aabot sa 150 km per hour. Kasi naghihiro ini sa direksyon na panorte sa Recasman at 20 km per hour. Sa ngunyan, nagbaba naman ang tsansa na maglaog pa ini sa Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa maghapon ang Kabikulan nilalaoban naman ang magkakaigwanin mapanganoro ng kalangitan na may mga kalat-kalat sa pagkuran asin pagkikilat, pagdaguldol. Posible man ang mga bigla na pagbaha o landslide din dahil naman sa mga katamtaman asin minsan makusog man na pagkuran. Katamtaman man hanggang sa makusog na doros na halis sa norteng sirangan ng Mairal na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Igwa man nakapanderang gale warning sa mga baybayin dagat kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, Eastern Coast kang Sorsogon asin Catanduanes. Kung kaya pinapatanidan ang mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat, naiwasan na muna ang magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Inalerto man ang mga dakulang sasakyang pandagat sa mga dakulang pag-alon. Ang tinatay kagwatman kang temperatura sa maghapon, 23 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5.52 sungon ninaga, masulno pa siya alas 5.17 nin hapon. Alili sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Iyan mga tugang ang kabilugan kan detalyes kan mga darakulang Bareta Canalda. Inurat po sa newsroom din na News Director Edwin Peralta si News Manager Mar de la Cruz. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol City. We choose what's true. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
rin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang dapat piliun, mayong digta ng korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy na pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, o mga tugang alas 7 na ugaring totod na lang, iba pa niya itong mga story. Hindi po sa tuyang 7:30, mga tugang sa DCGB.
programang Anhapon. Magbabalik po ang sa indong lingkod. Salamat kan sa inyong pagantabay. GB as all. God bless us all. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take San Go